ХӀисаб гьабе нилъеца Аллагьас тӀоцебе доб къаламги бижун, цинги халкъалъул гӀамал хъвалеб, кинабго жиндир хӀукму-къадар хъвалеб къалам бижидал, цинги цере рукӀарал умматазулги хъван, гьанже нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалде щведал, къаламалъ гьикъулеб буго БетӀергьанасде, БетӀергьанил щибил хъвалеб, гьав МухӀаммадил умматалъул хӀакъалъулъ щибил абун хъвалеб абун. Нилъеца пикру гьабе, Аллагьас абулеб буго къаламалде: «Умматун мархӀуматун ва Раббун гъафурун». Жидеда Аллагь гурхӀараб, Аллагь жинда гурхӀулевлъун бугеб умматги, гьезул мунагьал чурулев БетӀергьанги абун хъвайилан. ХӀисаб гьабеха нилъеца гьеб кӀудияб давла, гьеб кӀудияб нигӀмат, Аллагьасул фазлу цӀоб щварал чагӀи руха нилъ. Нилъ кутакал рукӀунищ? ХӀисаб гьабеха нилъеца аварагасе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун бугеб. Цоги умматазе кьечӀеб, цоги умматазе Аллагьас хъвачӀеб. Цинги гьединаб кӀудияб нигӀмат жив сабаблъун нилъее щун бугеб мехалъ, нилъеца гьев авараг вохулеб хӀалалъ хьвадизе, жигар бахъизе ккеларищ, суннат цӀунизе, гьесул лъазабизе, гьесул гӀумру лъазабизе, гьесда нахърилълъине жигар бахъизе ккеларищ нилъеца? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее.